Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Len Cungtlang channel in lunglawm in kan i don hna. October na sarih zinglei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Thailand tualleng sianginn pakhat ah meithal tlai pakhat nih luhhnawh in kahnak a tuah caah ngakchia i tel in minung 35 nunnak a liam. Myan peng ah sac nih hmanhmi bomb i lamh sual ruangah nu pakhat a nunnak a liam. Ngianlenpi district chungah thlikhat chung lawngah kahdohnak vui 70 leng a chuah i ralhrang lei i minung 83 an thi i minung 86 hliam an pu timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Thailand tualleng sianginn pakhat cu meithal tlai minung pakhat nih luhhnawh in kahnak a tuah caah ngakchia i tel in minung 35 nunnak a liam. Thailand ram nichuah chaklei Nongbolam Phu timi khua i ummi tualleng sianginn pakhat cu October naruk chunlai hrawngah meithal tlai pakhat nih luhhnawh in kahnak a tuah caah minung 35 nunnak a liam tiah theih a si. Hiti in luhhnawh in kahnak a tuah lio ah hin ngakchia pa minung 19, nu pathum le upa minung pahnih hna cu a hmun ah an thi colh i cutin kahdohnak a tuah khawh in a zaam pah ah motor chungin duh poah in meithal cu a kah ṭhan caah amah i a fapa le a nupi hna i tel in ngakchia minung pathum le upa minung pahnih hna cu an thi chap caah A zapi a nunnak a liammi dihlak hi minung 35 an si tiah theih a si. Hitin meithal kaptu pa cu tlaih dingin Thai palik pawl hna nih an kawl i amah a umnak inn ah an va phak tikah cun a fate le a nupi a kah thah ve hna caah amah le amah zong aa kah thah ve tiah theih a si. Amah hi Thailand palik bawi pakhat a rak si balmi a si i rithaisii case ruangah an rak tlaihmi a si cang tiah theih a si. Kanbalu peng i a ummi Yochong khua cu sac ralhrang pawl nih vuili tiang mei in an khangh caah mipi inn inn zakhat renglo a kaang. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng chaklei i ummi Yochong khua cu sac ralhrang pawl nih October naruk ni ah a vui lihnak khanghnak an tuah tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Kanbalu peng i ummi Kuthawngbu ṭaihne i ummi Yochong khua cu October naruk zinglei suimilam 11 le a cheu hrawng ah hin a vuilinak sac ralhrang pawl nih hin an khangh i tuzing i an khanghmi a zattu cu fiang in kan thei kho rih lo tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Yochong khua hi sac ralhrang pawl nih a vui khatnak an rak khangh lio ah hin mipi inn pakhat a rawk. A vui hnihnak an rak khangh ah hin mipi inn inn 90 le inn thum a kaang. A vui thumnak an rak khangh ah hin mipi inn inn thum a kaang i a vui linak an khangh tu ah hin cun inn zeizat a kaang ti theih a si rih lo. Yochong khua hi mipi inn inn za le inn 80 hrawng ummi khua a si i mipi thongkhat leng ummi khua a si. Sac ralhrang pawl nih hi bantuk in an tuah ruangah hin mipi pawl hna cu a himnak hmun ah an zaam dih tiah theih a si. Bammo ah nifatin in kahdohnak a chuah hnuah ralhrang lei nih raltuknak vanlawng pathum hmangin kahdohnak an tuah caah mipi inn pawl hna le khuate a rawkmi a tam ngaingai. Sagaing ramṭhen Bammo peng ah October nali ni thawk in kahdohnak pehtlai in a chuak hnuah October naruk ni zongah sac ralhrang pawl nih cun raltuknak vanlawng pathum hmangin kahdohnak an tuah ruangah khuate hna le mipi inn pawl mei in a kangmi a tam ngaingai tiah tualchung mi hna le tualchung media hna sin cun theih a si. October nali ni ah Bammo peng i ummi Myoma palik sakhan cu PDF le KIA ṭangṭi phufat hna nih luhhnawh in kahdohnak an tuah hnu ah hin pehtlai in kahdohnak a chuak peng. Sac lei in aa hliammi an tam caah raltuknak vanlawng hna hmangin kahdohnak an tuah i tualchungmi minung a thong renglo hna cu a himnak hmun ah an zaam. Hi bantuk in raltuknak vanlawng hmangin kahdohnak an tuah ruangah hin mipi inn pawl hna le khuate cheukhat a rawkmi a tam tuk cang tiah theih a si. October naruk ni zanlei suimilam 2 le minute 55 hrawng i thawk in Bammo peng Simo Tongci khua hrawng hna hi sac ralhrang pawl nih kahdohnak an tuah i mah lawng si loin Myahcun Taya timi khua pawng hrawnghrang hna le Choet khua pawng hna zongah hin raltuknak vanlawng pathum hmangin kahdohnak an tuah hi a si. Myang ah sac nih hmanhmi bom i lamh sual ruangah nu pakhat a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Myan peng Minhlah khua ah October naruk ni zinglei suimilam 5 hrawngah sac nih hmanhmi bom i lamh sual ruangah nu pakhat a nunnak a liam tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Mah bom hi a luanciami August nali ni ah Minhlah khua sac ralhrang pawl rallam sial in an rak luh lioah coka inn pakhat chungah an rak hmanh tami a si tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih cun sac ralhrang pawl cu khuachung ah rallam sial in an rak luh lioah khuami pawl cu kan zaam dih i kan zaam karlak ah Khuami inn pakhat chungah hi bantukin bom an rak hmanh ta hi a si. Vanchiat ah tuzing ah hi bantukin aa pel sual i a nunnak a liam hi a si. Amah hi coka ah eidin tirawl chuan dingin timhtuahnak a ngeih lioah hi bantukin vanchiatnak a ton hi a si. Khuami pawl hna cu an thin a phang tuk i anmah an inn lila cia hmanh ah ṭhaṭhi in an um ngam ti lo tiah a chim. A thimi hi kum 60 a si cangmi Dawti San a si i bomb aa lamh sualnak a hmun lila ah a nunnak a liam tiah theih a si. A luanciami September nanga ni lio zongah khan Myan peng i ummi Sihlaw khua ah sac pawl nih cun ralzaam pawl i donnak phungki sianginn ah bomb an hmanh ruangah tualchungmi pawl hna nih cun an va fimtawl tiah theih a si. Ngianlenpin District chungah hin thlakhat chung lawngah kahdohnak vui 70 leng a chuak i ralhrang lei in minung 83 an thi i minung 66 hliamhma an tuar. Kahin ramkulh chungah Kahin mipi vengtu ralkap KNU Battalion pathum hna umnak hmunhma a simi Pakhu ramṭhen Ngianlenpin District chungah hin September thla thlakhat chung lawngah kahdohnak vui 70 le vui khat tiang a chuak i tualchungmi minung pathum an thi tiah KNU nih cun October naruk ni ah cathanh an chuah. September thlakhat chung lawngah hin sac ralhrang pawl nih hin tualchung mi pawl umnak khua lei hna ah hin hriamnam ngan hna cu an kah ruangah tualchung mi minung pahnih an nunnak a liam i minung pathum hliam an tuar. Mah lawng si loin tualchung mi minung pakhat cu meithal in an kah i a nunnak a liam ve tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Ngianglenpin District chungah hin nifatin ti awk in kahdohnak a chuak peng i kahdohnak zong hi a fak ngaingai. Kahdohnak a fahnak hmunhma hna i ummi tualchung mi hna cu an khua zapi ningin an zaam dih. Hriamnam ngankuan nih khen ruangah hin tualchung mi pawl nunnak liammi le aa hliammi hi an tam ngaingai tiah Coci peng tualchung mi pakhat nih cun a chim. Kahdohnak hmunhma pawl hna cu an khua zapi ningin an zaam dih. Sac ralhrang pawl an rak lut lai ti phan ruang zongah hin a zaammi an tam tiah theih a si. Sac ralhrang pawl le KNU ṭangṭi phufonh karlak ah hin kahdohnak ngan le kahdohnak fa a zapi fonh in kahdohnak hi vui 70 le vui khat tiang a chuak i sac ralhrang lei in Ṭeihim hmu Duh Ṭeihim hmu le Buci tiang i tel in minung 83 an thi i minung 86 hliam an tuar tiah an langhter. KU ṭangṭi phufonh hna lei in hin minung pathum an nunnak a liam i minung 12 hliam an tuar tiah KNU nih cun an cathanh chungah an langhter chih. Sac ralhrang lei chimphuannak nawl a ngeitu Bu Choh Yo Min Htut nih cun kahdohnak kong he pehtlai in KNU lei nih an thanhmi hi biahmaan a si lo tiah lehnak a tuah ve hna. September thlakhat chungah hin Ngianglenpi District chung i a ummi khuate cheukhat pawl hna cu sac ralhrang pawl nih hin cunglei in vanlawng in kahdohnak voi thum tiang an tuah tiah KNU nih cun an langhter. Hramhram in uknak lak a si hnuah Pakhu ramṭhen nichuahlei ah hin Kahdohnak ruangah tualchungmi minung 30,000 le 7,700 hna cu inn le lo chuahtak in an zaam tiah UNOCHA nih cun October nikhat ni ah a langhter. Yi peng i ummi sac pawl chekhlainak kaih pakhat cu kah a tong. Mur ramkulh Yi peng i ummi sac chekhlainak kaih number 316 kaih cu October naruk ni ah Lese Mama timi hriamngan in an kah tiah MSRO i rianngeitu sin cun theih a si. Sac ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah zumh a si nain atu tiangah a thimi zatu cu fiang in theih khawh a si rih lo. Hi bantukin kahdohnak kan tuahnak hmun sac ralhrang pawl umhmun khuarnak number 316 kaih hi hriamnam hme in kahdohnak tuah ding in timhtuahnak kan ngeih ṭhan lio ah sac mawṭaw tiah ruah a simi mawṭaw pakhat cu a rak rat ruangah kanmah lei in hliamhma ummi um loin hnu ah kan kir tiah mah kahdohnak chung i aa tel vemi pakhat nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak hi MSRO phu hna nih an tuahmi kahdohnak a si i sac ralhrang lei nih hi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthanhnak zeihmanh an tuah rih lo. Sydney khua ah director Kupo i thlakmi Matomi Dawh Mukhai hi bioscope cu tarlangh a si i a zohtu an tam. Australia ram Sydney khua Bastrong sang i ummi Brian Brown Theatre ah director Kupo thlakmi Matomi Dawh Mukhai Bioscope cu tarlangh a si i bioscope zung khatlak in thazaang a petu an tam tiah theih a si. Matomi dawh Mukhai hi bioscope hi ram ramru i khuapi khuakua hna ah tarlangh dingin timhtuah a si i London ah a vui khatnak tarlangh a si hnuah atu hi a vui hnihnak tarlangh a si. Atutan ahhin Australia phaisa in thonghhlei sarih leng kan hmuh i hi phaisa hna hi khuapau dothlennak ca i a herhnak hmun paoh ah hman a si lai tiah ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Matomi dawh Mukhai hi bioscope hi Japan, American, Korea le Switzerland ram hna ah pehtlai in tarlangh ding tiah theih a si. Director Ku Paoh hi hramhram in uknak lak a si hlanah Kawlram chungah lamcang pakhat a si lengah director rian zong a ṭuan chih i hlawhtlinnak tampi a hmumi a si bantukin uknak lak a si hnuah ralhrang rual i uknak cu duh loin a dotu zong a si. Kan thawngchimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlang channel ah hin Facebook lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuahpiak rih lo a si ahcun subscribe te zong rak kan tuahpiak ve ding in kan i nawl. Lengcung Tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.